Eis-Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten, nia kandidata an ba prezidente la mesak, maibé ho matebian no rai-lulik sira no konfiansa mai husi povu. Eis-Tenente Jenerál Lere Anan Timur hato'o lia hirak-ne'e bainhira halo enkontru ho apoiante sira iha nia rezidénsia Pantai Kelapa, sábadu ne'e. Mesak. Ha'u lori matebian sira, sira-nia raan, sira-nia isin, iha ha'u-nia leten. Ha'u-nia foho lulik, rai-lulik iha Timor Lorosa'e, ha'u-nia leten. Mak ha'u ko'alia ho imi, ha'u-nia maluk sira. Iha ne'e partidu oioin, organizasaun oioin. Maibé ita mesak timoroan. Iha ne'e balu mai husi Loromonu, balu mai husi Oekusi, balu mai husi Lospalos. Maibé ita mesak timoroan. Balu iha ne'e relijiaun ketak-ketak, ita iha ne'e relijiaun ketak-ketak. Balu katóliku, balu Islam, maibé ita mesak timoroan. Nia mós sente kontente, tanba ema ne'ebé mak suporta nia mai husi vontade rasik, no voluntáriu rasik, no iha konsiénsia mesak. Iha biban ne'e, Lere mós fó agradese ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, no mós Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ne'ebé mak ezonera ona nia mandatu. Iha fatin hanesan, Tito Assimino, husi organizasaun Santo António dehan, liafuan ne'ebé mak kandidatura Lere dehan, fó orden hodi halo servisu, sira prontu halo servisu maka'as, hodi apoiu kandidatura independente ne'e, hodi la'o ba oin. I sei halo deklarasaun polítika ida, hodi kandidata ita-nia aman, ita-nia maun, ita-nia tiun, Lere Anan Timur, hakarak ka lakohi 2020 no 2027, ba tuur iha Palásiu Aitarak Laran. Nia hatutan hanesan membru tuir nafatin kompromisu hodi halo servisu no organizasaun ne'e mós sei halo deklarasaun polítika ida hodi apoiu atu kandidatura eis-Tenente Jenerál hakarak ka lakohi iha tinan 2022 to'o tinan 2027 sei tuur iha Palásiu Aitarak Laran. Emerenciana Pinto, STL News.